Hello everyone, you're watching Jendela UNESA, the news program that brings you the latest information from State University of Surabaya. With me, Anataya Acha. UNESA won the second place in the monologue competition of Peksiminas 2024. UNESA's library integrated creative lunch and home theater facilities. And to good viewers, here's the full information of Jendela UNESA. The State University of Surabaya, through the Sendra Tasik Theatre Group, once again made achievements at the National Students Arts Week, or Peksiminas. In the monologue competition, the Sendra Tasik Theatre Group successfully won the second place with various theatre groups that also participated in the Peksiminas event. The Sendra Tasik Theatre Group of UNESA won second place in the monologue competition branch of National Student Arts Weeks, or Peksiminas, lifting a script titled Balada Sumara by Tentrem Lestari. The Sendra Tasik Theatre Group went through a long process in working on the script. Naura Yasmin, a student of the Sendra Tasik Study Program 2022 cohort who plays in the character of Sumara, says, this preparation process involves a series of intensive activities, starting from script reading, stage property selection, to physical training or disciplined body exercise to bring characters to life on stage. Untuk proses Peksiminasnya, karena kita selesai Peksimida itu ada libur 1 minggu. Setelah itu kita mulai proses Peksiminas itu di awal Agustus, sekitar tanggal 11. Saya ingat tanggal 11 itu kita mulai latihan Agustus sampai kita tanggal 29 Agustus. Jadi 1 bulan kita proses untuk yang Peksiminas, 1 bulan itu. For a whole month, this team of 10 people trained non-stop. Naura Yasmin, who plays the character of Sumara, reveals that every scene in the script very strongly depicts how tragic Sumara's life is. Mungkin kalau adegan itu hampir semua itu mengenang apa ya? Mungkin ketika ending ya Mas ya. Soalnya di Sumara itu saya itu dari awal sampai akhir itu merasakan gimana betapa kasihannya si Sumara ini Mas, ketika bapaknya difitnah sebagai seorang PKI, setelah itu dia dari kecil tuh dibully bapaknya PKI, sedangkan dia sampai dikucilkan oleh masyarakat yang ada di sana, hingga akhirnya dia memutuskan untuk melarikan diri dari rumahnya yaitu Indonesia. Dia melarikan diri ke negara lain untuk mencari ketenangan, tapi ternyata di negara lain itu dia sama aja dikucilkan, bahkan lebih parah, bahkan di apa ya, benar-benar tidak ada keadilan di dalam diri Sumara, yaitu dari awal sampai hampir ke ending ketika si Sumara ditinggalkan Mas Edini. Saya benar-benar merasakan betapa kasihannya si Sumara harus menjalani hidup seperti itu. Jadi saya kadang tuh sebagai Naura ini bersyukur bisa baik-baik saja, tidak seperti Sumara. Saiful Qadar Basri, SPDM HUM, as the supervisor of Sendra Tasik Theatre, conveys the creative process in welcoming Peksiminas, which is a routine biennial agenda, has been prepared very carefully. Kebetulan kami, saya, Pak Indar, ada Pak Arif, ada Pak Weli, itu proses seperti ini. Kami tidak pernah mau, karena ini adalah pekan seni mahasiswa, kami tidak mau sutradara itu adalah dari kami. Tidak fair dong. Yang lain garapnya adalah UKM. Kita memang prodinya Sendra Tasik. Ada pembelajaran tentang teater, maka saya sebagai pembina menunjuk salah seorang di antara kakaknya yang saya selektif sendiri dengan teman-teman dosen bahwa ini kita coba dia jadi sutradara muda. Nah, kebetulan sutradaranya Mas Yoga gitu ya, saya beri kesempatan Mas Yoga, berani nggak kamu nih sutradarai? Ya, tapi tetap saya dan bapak yang lain itu akan jadi konsultan dia. Semua proses kreatif, karena ini pekan seni mahasiswa bukan pekan seni dosen gitu ya, maka mahasiswalah yang berhak juga menyutradarai. Meskipun pada prosesnya dosen-dosen yang berlima ini selalu memberi masukan.
Dan alhamdulillahnya di prodi kami dari 5 orang itu sudah lengkap ya. Saya pikir Pak Utar dengan dramaturginya, Pak Arif dengan penyutradaraannya, Pak Weli dengan keaktorannya, Pak Indar dengan settingnya, artistiknya gitu ya, dengan saya juga di make up kostumnya. Jadi semakin lengkap membentuk sutradara hingga pada proses pertunjukan. Furthermore, the lecturer, who is familiarly known as Ipung, emphasized that UNESA's Sendra Tasik Theater consistently recorded proud achievements in various competitions, both at regional and national levels. Kemasan festival itu di mana-mana ketika kami melihat kemarin pun di nasional adalah pola yang menjadi pionir dari teman-teman teater Sendra Tasik itu adalah kompleksitas gitu ya. Jadi tidak hanya kekuatan aktor, tidak hanya musikalitasnya, tapi kita juga didukung oleh visualnya. Jadi setting, properti yang multitask gitu ya. Artinya di beberapa dokumentasi kami, oh ini kok kelihatannya lemari jadi tangga, tangga jadi rumah, rumah jadi apa lagi gitu ya. Jadi mungkin itu satu tingkat yang bisa kita katakan bahwa disitulah teater Sendra Tasik bermain-main gitu. Yang kedua adalah pola bagaimana karakter itu gitu ya. Pola permainan kita itu seringkali dicontoh oleh kampus-kampus lain gitu ya. Semisal di daerah kemarin betul salah satu juri bilang kok semuanya polanya hampir meniru yang di sini ya gitu ya. Sampai akhirnya bapak-bapak dosen yang lain bilang, wah Pak Ipung, kita harus cari formulasi yang baru nih, bagaimana kok kelihatannya pola kita udah ditiru oleh kampus lain ya, kita nggak usah nyebut aja kok. Bahkan ada 2-3 naskah yang kami sempat juara di nasional plek sama dengan di daerah gitu ya. Akhirnya pola yang bikin kami itu berbeda, unik, itu tadi dari semua elemen menjadi penting, tidak hanya segi dari keaktoran saja. Ipung hopes, through hard effort and continued dedication, all members of the UNESA Sendra Tasik Theater team will be able to maintain their commitment and consistency not only in the national level but also internationally. Mufti Al-Farabi and Zulfaili Yahya reporting from Surabaya. In celebration of UNESA's 60th anniversary and to promote reading interest, as well as literacy among academic civil committees and the society, UNESA's library inaugurated creative lunch circulation space and home theater in the Central Library Campus 2, Lidah Wetan. In this set of activities, various competitions were also held, specifically storytelling for students and college participants, selections of reading ambassadors, and the most innovative reading room officers on Library Visit Day. Coinciding with the celebration of Library Visit Day, UNESA's library inaugurates creative launch circulation space on the G floor and home theater on the 3rd floor of UNESA Library Building, Lidah Wetan Campus on September 12, 2024. Ya, ke depan yang jelas UNESA ini maju terus. Perpus kan juga harus nggak pernah berhenti untuk menyesuaikan layanan, menyesuaikan teknologi dan semuanya itu agar nggak ketinggalan. Bahkan kalau bisa kita leading, termasuk beberapa hal kita memang sudah leading, yang ketinggalan kita coba kejarkan dan alhamdulillah hari ini ada pernyataan pimpinan mendukung ya, ini wis wayahe perpusnya UNESA maju seperti itu. This event is attended by the leadership lines, lecturers, students, education staff, winners of the students and university level storytelling competition, participants of the Reading Ambassador program, and the most innovative reading room staff. Hal ini saya lihat mobilitas mahasiswa itu terlampau tinggi gitu loh. Saya buatkan link ruang baca digital teknik mesin Universitas Negeri Surabaya yang itu saya khususkan untuk skripsi. Di situ bisa mencari mungkin bacaan-bacaan atau dari para senior-senior sebelumnya yang sudah lulus dari tahun berapa itu sampai tahun yang terakhir itu bisa mereka baca juga judulnya di situ. Kita ada pojok statistik, kita berkolaborasi bekerjasama dengan Badan Pusat Statistik Kota Surabaya. Jadi kalau ada sivitas akademika yang membutuhkan referensi apa saja berkenaan dengan statistik itu bisa langsung ke ruang baca.
Nanti ada spot di situ, nanti kita arahkan. Kalau inovasi di tempat saya itu mengenai suara, Mbak, suara pengumuman. Jadi inspirasinya itu waktu ketika saya kayak pergi ke mana, kayak naik dari bandara atau stasiun, itu kan biasanya kita dengerin pengumuman tuh, perhatian seperti itu. Nah, itu saya terapin, Mbak, di ruang baca saya. Karena apa? Kalau pakai suara saya sendiri itu teriak-teriak itu kayak capek gitu loh. Akhirnya ya udahlah, gimana ya caranya supaya kayak bandara gitu kan, atau kayak stasiun yang kita punya pengumuman secara pusat kayak gitu. Akhirnya saya cobalah cari-cari kayak gitu. This series of activities also commemorates the 60th anniversary of UNESA as a campus with the slogan Home of Champions. The presence of the reading ambassador becomes a representation and motivator for students to enhance the reading culture at UNESA. Saya merasakan sendiri manfaat dan hebatnya buku, dan ada juga slogan yang mengatakan bahwa buku itu merupakan jendela dunia. Saya sangat percaya dan sangat yakin bahwa dengan membaca kita dapat meningkatkan value dalam diri kita dengan mengimplementasikan nilai-nilai dan insight baru yang kita dapat dari buku yang kita baca sebelumnya. The Creative Launch Circulation Space and Home Theater are additional facilities to improve the service quality of UNESA Library, used for reading, discussing, literacy browsing, and other activities. Tia Ezar and Livia Rahma reporting from Surabaya. The Directorate of Prevention and Management of Strategic Issues UNESA organized a public discussion, encouraging students and young voters to pay attention to leader candidates with integrity and free from corruption practice. This agenda was held in response to the upcoming simultaneous regional elections in Indonesia, which will take place on November 27, 2024. Collaborate with Indonesian Corruption Watch, the Directorate of Prevention and Management of Strategic Issues UNESA holds a public discussion on the theme Youth Voter Participation to Choose Candidate with Integrity. The agenda will be held in Auditorium T14, Faculty of Languages and Arts, UNESA, on September 25, 2024. Invites students as young voters to be more careful in choosing regional leader candidates. Kita memang ada kerjasama dengan Indonesia Corruption Watch untuk melakukan edukasi, kemudian juga kegiatan-kegiatan yang bisa meningkatkan pemahaman, wawasan generasi muda bahwa mereka harus juga peduli terhadap nasib bangsa, salah satunya dengan memberikan pilihan yang tepat menjadi seorang pemilih muda dan memilih orang-orang yang berintegritas. Opening remarks at the event, Prof. Samad Setiawan, MA PhD, Director of Cooperation, Technology, Information and Data Center UNESA, advised that young voters not be tempted by the allure of material in the form of money and the like. Young voters should pay attention to the programs offered for regional progress and public welfare. These aim to reduce corruption rates in Indonesia. Ini menurut saya bekal yang sangat positif untuk teman-teman mahasiswa sebagai pemilih pemuda awal untuk memberikan wawasan, sehingga pilihan mereka nanti akan tepat dan akan membawa dampak yang positif kepada kemajuan demokrasi Indonesia. The discussion sessions begins with a presentation of material by a political science lecturer from UNESA, Silkania Swarizona, on the importance of young voter participation for democracy in Indonesia. As an object of demographic bonus, in the future, young voters are the parties who will directly feel the political policies made today. In addition, young voters can also strengthen the legitimacy of democracy and the integrity of the political process. Next, Petrus Rizky, a representative of the Alliance of Independent Journalists in Surabaya, highlights the importance of knowing a leadership candidate's track record, from their personal background to the work programs they have implemented.
The final speaker, Diki Anandia from the Court Monitoring Division of ICW, discusses political corruption and the role of youth in choosing integrity-driven local leaders. The discussion was interactive, with participants enthusiastically sharing their thoughts and questions regarding local government policies that affect them, such as the process of obtaining ID cards and education scholarships managed by the local government. On the same occasion, a Memorandum of Understanding, or MOU, was signed to strengthen the collaboration between UNESA and Indonesian Corruption Watch in various fields, especially in the three pillars of higher education, or Tridharma. Ini kerjasama yang luar biasa menurut saya, dan ini pertama di UNESA, karena ICW ini menurut saya adalah lembaga yang independen, strategis, yang memberikan wawasan banyak kepada mahasiswa. Nah, kerjasama ini nanti kami akan tindak lanjuti dengan berbagai macam kegiatan sesuai dengan MOU, yaitu dengan Tridharma. Tridharma itu artinya nanti ada yang pengajaran. Ini akan mendukung IKU 4, yaitu praktisi masuk ke dalam kampus untuk mengajar, memberikan wawasan, berbagi pengetahuan dan keterampilan kepada anak-anak mahasiswa. Through this event, young voters are expected to understand the importance of choosing honest and integrity-driven candidates for the future progress of Indonesia. Irfan Ali Entambang Waskito, reporting from Surabaya. Irfan Ali Entambang Waskito, reporting from Surabaya. Realizing equal digital literacy development, including reaching disability groups, the Directorate of Branding, Marketing, and Media at UNESA held a podcast workshop titled Break the Rules Workshop with visually impaired beneficiaries at the Social Rehabilitation Unit for the Visually Impaired in Malang. The State University of Surabaya, through its Directorate of Branding, Marketing, and Media, once again holds a podcast workshop titled Break the Rules Roadshow. Participated by 30 visually impaired beneficiaries and 30 companions at the Social Rehabilitation Unit for the Visually Impaired in Malang. This event becomes a platform for creativity and collaboration in the podcast field. Baik. Ini adalah kegiatan baik dan kegiatan hebat. Karena apa? Diikuti oleh teman-teman hebat dari UNESA maupun dari UPT RSPN Malang. Kegiatan ini bagi kami adalah sumber inspirasi dan sumber kolaborasi bagi kegiatan-kegiatan yang memberikan dampak khususnya terhadap penerima manfaat disabilitas sensorik netra. Dinas Sosial Provinsi Jawa Timur melalui UPT RSPN Malang bekerjasama dengan UNESA khususnya di divisi Branding and Marketing sangat menyambut antusias sekali kegiatan seperti ini. Dan kita berharap akan muncul teman-teman dari penerima manfaat khususnya disabilitas sensorik netra, mereka mampu menjawab tantangan tentang digital. Tidak saja digital tentang ridership, tapi juga digital marketing. Furthermore, the head of UPT RSPN Malang, Firdaus Sulistijawan SOS MP SSP, conveys that this collaboration expected to become a continuous agenda, which can provide a stimulus for all beneficiaries at UPT RSPN Malang. The Director of Branding, Marketing, and Media UNESA, Herma Retno Prabayanti, SAM Medcom, conveys that this training is an extraordinary opportunity for visually impaired friends to explore their potential, expand their insights, and develop creativity in the digital world, especially in the podcast field. Opening this BTR Roadshow agenda, Zelda Maharani, a student of UNESA Music Study Program, performed several songs to entertain the attending participants. Furthermore, Mufti Isror Al-Farabi, announcer, producer, and host of KJ Media, presented material on introducing podcast equipment as well as podcasting techniques for beginners. Participants were also invited to directly try podcasting with Zelda Maharani and colleagues from UPT RSPN Malang. The participants were very enthusiastic about joining the BTR Roadshow activities. UNESA kesini hari ini
pelatihan menjadi podcaster. Kesannya gimana ya? Senang kami bisa mendapatkan ilmu baru, terus bisa melatih mental percaya diri kami untuk bicara di depan kamera, bicara di depan banyak masyarakat gitu. Harapannya sukses terus, tahun ke tahun melahirkan mahasiswa-mahasiswa yang cemerlang, bisa bermanfaat bagi masyarakat banyak, dan harapannya setiap tahun kesini lagi. This agenda becomes one of UNESA's efforts as a university that excels in disability services to provide equal opportunities and create an inclusive academic environment. KJ Media Coverage Team reporting from Malang. And good viewers, that last information also closed Jendela UNESA this time. Don't forget to send interesting information videos around you via citizen journalism to email redaksi.unesatv@unesa.ac.id. And to get actual information about UNESA, please click subscribe, like, and share this video. I'm Anataya Acha, stay healthy, and see you!